En Argentina soy subcampeón argentino de la categoría experto. Campeón cuyano, campeón cordobés, y bueno, el argentino se me escapó por poquito. Peleamos con Seba Sánchez hasta la última fecha. Pero bien, este año recibimos varias ofertas para correr en Chile, pero bueno, terminamos trabajando en el hipermoto, claro, salía, y bueno, la idea es formar un equipo fuerte para el nacional y bueno, tratar de hacernos fuerte ahí.